Juon iien aorōk ñan rein ijin iṃaan. Itok bōk kōpet kein ñan bōk jerbal kein ilo eklejia in. An kile aolep ro rej kautiej er āinwōt irooj ro ad ilo Banōt. Kōj jiṃor ro raar kobatok ilo iien in. Witness e iien in an leader rein me ilo jen bōk jerbal kein ilo iiō in, ilo 2025. Kajjojo baaṃle ko me raar itok ikijjien rein ijin iṃaan, ikōṇaan bar kile koṃ, kautiej koṃ ilo iien in. Kobaḷọk ri-lōñ rein jinem jemem ro me rej lale aolepen eklejia kein Marshallese New Fellowship Church, rej pād ippem ñan an aer bōktok kapit kein ioon leader rein ilo iiō in. Kile wōt music ilo aer letok wōt al kein ilo aer etal ilo aō in eṃṃan. Ilo juon good morning ñan aolep, iọkwe in raelep. Āinwōt ad wōj jeḷā ke eṃōj an 6 awa. Maroñ in ba iọkwe in jota bwe eṃōj an jejjet 6 awa ilo iien in. Im eḷap aō kōn kwaḷọk aō joḷọk aō bōd ippān kajjojo ilo iien in. Āinwōt jemaroñ wōnṃaanḷọk wōt jutak ippān doon ilo ad naaj kiletok kōrā in ri-bōlen in jinem kōpeḷḷọk iien service in ad wōj ilo iien in. Juon iien eṃṃan aorōk ñan rein eḷaptata iṃōn jar in. Im me Anij ear kōjenolọk ñan eklejia in ioon Tōḷoja in. Juon iiō āne bōjrak, kobaḷọk ri-kapit rein. Im ij kiletok kōrā in ri-bōlen in jinem bwe en wōnṃaanḷọk wōt im kōpeḷḷọk iien in. Ilo an music letok wōt al kein reṃṃan ilo ad kōpeḷḷọk būruod ñan Anij ilo jọteen in rainin. Anij en kōjeraaṃṃan. Hallelujah. Etal kōj ilo jibboñ in rainin im kōpeḷḷọk iien jar in ad. Ikōṇaan ṃoktata lewōj juon alen iọkwe ñan aolep. Welcome ñan ro me rej kab juon alen aer pād ilowaan jikin jar in. Ilo etan rikaki in jemed im board eo ilo an Marshallese New Fellowship Church. Kwōj welcome ruwainene ilo jibboñ in rainin. Kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan jej bar itok lojak ñan ad bar reiḷọk ñan e, kalimjek eṃṃan ko an ñan kōj jān iien ñan iien. Āinwōt ad pād iṃwiin, jej pād kōnke Anij ej make jiroñ kōj im katakin kōj bwe e wōt ej kaitokḷọk ad mour. Ejjab ṃani ko ad, ejjab men ko kijer, ejjab men ko ṃweer, im men ko nimed. Ak ej ba Anij wōt ej kaitokḷọk an juon armej mour. Im ejjeḷọk juon armej emaroñ in kaitokḷọk an mour kōn juon nabōjin pād. Eḷap unin bwe jen itok ñan ad kwaḷọk ad lukkuun kautiej e im kaṃṃoolol e. Leḷọk kaṃṃoolol im utiej ñan e ilo jibboñ in rainin. Ilo aṃ pād ijo kwōj pād ie, kōjro en jiṃor jillọk ippān doon. Ḷōḷḷọk aolep men otemjej, ta ko kwaar pād kaki ilo minit ko rej jeṃḷọkḷọk. Aolep ḷōmṇak ko an kanniōk juon ebōjḷọk. Im ḷōmṇak kōn ḷōmṇak ko an Jetōb bwe kōjro en maroñ in lo aiboojoj eo an Anij im lo eṃṃan eo an Anij an bar itok bwe en bar itok in kōjeraaṃṃan kōjro ilo jibboñ in rainin. Eḷaññe būruerro enaaj peḷḷọk ñan e im būruerro enaaj karuwaineneiki im kōṃṃan bwe en pād ilo kōjro ilo jibboñ in rainin, eḷaptata ilo iien kabuñ in. En ejjeḷọk kōjḷọk wōt ñan jidik. Meḷọkḷọk aolep men otemjej ilo kōj, ilo ta ko jaar pād kaki im jaar ḷōmṇak kaki ilo minit ko rej jeṃḷọk ak ilo iien ko rej jeṃḷọk. Kajjioñ itok im reiḷọk. rainin. Kiil mejān kanniōk im bōtōktōk, ij eṃōj pād ie. Kōpeḷḷọk mejān Jetōb eo aṃ. Bwe kōjro en lo aiboojoj eo an Anij. Kōjro en lo ḷap eo an Anij. Kōjro en lo kajoor eo an Anij. Jeban lo aiboojoj im kajoor an Anij. Eḷaññe mejān kanniōk eṇ ej peḷḷọk, im būruon kanniōk eṇ ej peḷḷọk ilo jibboñōn in rainin, ak bwe jen lo aiboojoj an Anij, ej aikuj peḷḷọk mejān jetōb eo ilo jibboñōn in rainin. Im būruon jetōb ej aikuj in karuwainene. Im ba Irooj, Jetōb Kwōjarjar, kwōj ruwainene, kwōj welcome. Aṃ iien in, ejjeḷọk kōmeḷaḷḷọk ñan ijin. Kanniōk bōtōktōk ejjab itok im tōl. Ak en kwe im Jetōb Kwōjarjar en itok im tōl iien in. Eñin ej kōṇaan eo ad ñan Anij ilo jibboñōn in. Kōpeḷḷọk būruōm im ba Jisōs, itok ñan kōm, kōmij peḷḷọk ñan kwe, kōmij peḷḷọk ñan kwe. Kwōn itok kiiō, aṃ iien in. Itok im bōk eddoin iien in. Jān jinoin ñan jeṃḷọkin, ejjeḷọk kōmeḷaḷḷọk ñan ijin. Ak en kwe kwōj itok im bōk visit ilo ad etal wōt ilo awa in eṃṃan. Ilo jibboñ ak jọteen in rainin. Etal wōt ilo awa in, etal wōt ilo, bar leḷọk jiljilimjuon bōtab jān Anij ilo kwaḷọk ewōr juon an Anij ilo jibboñ rainin, jọteen in. Hallelujah. Jouj kwōn ba. Hallelujah. Jen aolepen doon im kwaḷọk an kautiej Anij. Jemaroñ in leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij. Ejeṃ iien arro pād lowaan doon. Emaroñ 2 kab 3 awa iien arro pād. Ak ilo jikin jerbal ko, jemaroñ in jutak 8 awa. Etke Irooj ejjab lukkuun leḷọk arro? Leḷọk elōñ bwijin bwijin kabbokbok ñan Anij iien arro. Iien arro kobatok lowaan doon, ilo turin mejān doon, Anij eo me jemaroñ in lo rainin. Ilo turin mejān doon. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an im ba amen? Jete ej kaṃṃoolol kōn kōto ṇe, baṃ ṇe, menono ṇe me ej baṃ ilo